Hei, juhul kui sa otsid soodsat kolimisteenust, siis küsi enda käest, et miks peaksid sa küsima hinda ainult ühelt kolimisfirmalt. Mine kolimisfirmad.ee koduleheküljele ning täida ära tasuta üks vorm. Meie saadame sinu järelpäringu lailiga korraga mitmele kolijale. Kolimisfirmad võtad sinu ise ühendust ning teevad sulle hinnapakkumisi. Seejärel vali endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul võimalus säästa kuni 40% tema kolimisarvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.